Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tewriqt-agi n ddemma ara d-yawin ɣef tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer ara iḥebsen alamma jusqu'à nouvel ordre, alamma yeffeɣ-d wawal nniḍen ɣef wayakini. D ayen i d-tewwi ass-akini terba, tewwi la FAF, donc la Fédération Algérienne de Football, di wulɣu-agi d-yeffɣen di la page-ines, i d-yennan belli en solidarité, bien sûr, ɣef wayen d-iḍerrun di tmurt n Palestine, donc ad yeḥbes lleɛb deg yinurar n tmurt n Lezzayer, ma tebɣam ad wen-id-sekneɣ, donc le communiqué-agi, solidarité avec le peuple palestinien, suspension de toutes les manifestations footballistiques jusqu'à nouvel ordre. Le texte, atan amek i t-id-nnan, exprimant sa solidarité avec le peuple frère palestinien résistant et par respect aux mémoires des vénérables et glorieux martyrs victimes des agressions sionistes sauvages commises dans le secteur de Gaza contre les populations en Palestine occupée, la Fédération algérienne de football, FAF, a décidé de suspendre toutes les compétitions et les rencontres de football jusqu'à nouvel ordre. Donc, kullec ad yeḥbes, bien sûr, gar-asent ula d tarbaɛt n la JSK, ur tetturar ara, nniqal tettheggi akken ass n lǧemɛa-yakini ad turar timlilit-ines akked Sṭif, donc la cinquième journée, donc ur d-tili ara. Imahat d ayen ara yefken lweqt, bien sûr, i terbaɛt n la JSK, bac asleɣmay-ines ajdid, akken teẓram, i d-yewwḍen ussan-akini, donc Almeida, akken s-qqaren. Donc ad s-yefk lweqt bac ad iheggi i lmatch-akini n Sṭif ara d-yilin nniqal ass n lǧemɛa-yagi taggara, ur d-yettili ara. Donc Rui Almeida akked wid i d-yeddan yid-s, imɛawnen-is, ad sɛun lweqt bac ad heggin kter tarbaɛt n la JSK. Aṭas isallen i d-yeffɣen akkagi di la page Facebook n la JSK akked kra n ttṣawer. Ffɣen diɣen kra isallen ur ten-nwala ara i la page Facebook n la JSK neɣ la communication n la JSK. Ladɣa akeččum tarbaɛt n la JSK ɣer uxxam unṣib-ines neɣ nouveau siège, mazal ur d-ffiɣent ara ttṣawer, nettraǧu melmi d-ffɣent, imahat ad d-nawi awal fell-asent, imahat tameddit-agi neɣ azekka, bien sûr. Donc la JSK tekcem nouveau siège-ines. Normalement dinna ara d-tili une conférence de presse, ass-akini ad yili tella-d. Voilà, donc ayaki diɣenni d ayen lɛali, bien sûr, un nouveau siège, un nouveau siège, l'essentiel diɣenni, c'est l'accueil du public, wid iḥemmlen la JSK, est-ce que xedmen-as amkan, diɣenni les conférences de presse, mazal ur d-nvisite ara nekkni ad d-nwali, melmi d-nwala, ma ǧǧan-aɣ ad d-nṣewwer, ad awen-id-nawi ttṣawer, xas akken yella wayen d-wwin kra wiyiḍ i d-yewwin les vidéos ɣef umkan. Tzemrem ad ten-tafem di internet, i les pages, mačči la page la JSK, les pages nniḍen, voilà. Rnu diɣenni tarbaɛt n la JSK terza-d une délégation, l'équipementier-ines, donc rzan-d ɣer dakini bac ad frun yid-sen timsalt, amek ara uqmen, amek ara qedcen ar zdat. Donc ffɣent-d ttṣawer n la visite-akini, donc Kappa s-qqaren, l'équipementier-akini, d netta ara d-yettawin tura ttawilat i la JSK. Tella-d une conférence de presse, présentation du maillot. Ad nuɣal ɣur-s, imahat deg yiḍ-agi neɣ azekka, ad nwali en fonction n wayen, wamek ara iɣeblan i nesɛa, tiswiɛin ttxellifen-aɣ. Voilà, teffeɣ-d diɣenni la tenue n la JSK. Ad d-nawi diɣenni ula d takini fell-as. Qqimet-d yid-neɣ ɣef 9 d asawen, ad wen-id-nheggi une situation générale, xas ur d-nsell ara imahat en direct, Mais ad awen-id-nawi une situation générale ɣef wayakini. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ad d-nemlil, ihi akka i d-nenna tameddit-agi deg yiḍ-akini, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.